Akari ba kuuma miria ya Inana, Kieru na Mbeu Tiania West beeyite amwe kenda ucwa njira cia gutura kuthiria nchobi ndiani watho iria itabarikitie mono na gwikira ugwatine uturo bwaro. Nibaugite atongeria ba nyumba kumi bakalukanua na bethirite ni bakiana ntuku 14 cia ugaruku bukwoneka, na kinya akari bakaritaniria ngugi kwa kwi mono na atongeria bao kenda utigira nchobi kwithira ikithira buru. Ni nteto iria ithirwa ni Ndini Mukiri wa Mithika. Miri enane Kieru wondine Mbeu Tigania West nimakirite mbeu mbithi na nchiaro ciao kuumania na biashara cia nchobi cia ibangwa amwe na bangi iria ithukitie ntura iburu. Haki ya Mungu watoto wameisha. Hii generation yetu, hii generation kidogo hii, hakuna mtoto tuko naye mzuri. Wamekunywa bangi, wameisha kabisa. Pombe imesababisha hata watoto wengi wasiende shule. Sijawahi ona tena, lakini naona hata wasichana wakivuta bangi. Inasababisha wizi, inasababisha mambo mengine mengi. Hiyo yote ndio hatutaki, kwa sababu sasa hata watoto pande hii area hii wasomi. Untu buu ibulikithitwe kinya ni icicio guntu kuu. Kupika kwa pombe, mimi najua iko mingi, sikatai. Nikiwa ACC na mimi nikiwa najua area yangu ambaye natawala, najua pombe iko hapa Mbeu. Sasa leo tunataka kuweka wazi. Kwa hii nini hii pombe haishi? Akari bai bolonterete bamwe ba maabisa ba thirikari kiara nontu bwa kira bakua ibo bakumbithia biashara ii. Na ule anafanya pombe ipigwe area ni chief wa Mbeu location. Chief ndiye ako na hiyo vitu anapelekewa hongo. Murui nchobi na kiraoni bitiria amwe. Na vice president naugire muntu achale bumwe, achale kiraoni kana achale nchobi. Tukiketi ili tupate kutatua masinda yetu na kuona vile tutaendelea. Hapo ndio chief anatutishia kwa mikutano. Kuumania na untu buu ibabwithitie mucemanio na mworoto jwa wita kurita arui na endia ba nchobi micii yao. Kwa hivyo hapa niko na list yenye tulikuwa tumesoma mkutano huo mwingine, na tukasema leo hii tukutane na hao watu, na nitawasoma tuone kama wamekuja, ndio tujue tunaamulia kina nani. Kwa sababu viongozi wamewaachilia. Sasa ndio unaona, sasa wameungana wote, wameamua kufanya kazi wao wenyewe, na hiyo si mzuri. Kikatiba hiyo si mzuri, lakini kuna mahali inafikanga, mnaona sasa mahali imefika, itabidi sisi wenyewe tuamuke na ile nguvu tuko naye, tujitetee. Amwe nabo maabisa ba thirikari batongeretwe ni ACC wa Uringu ibakinyire mucemanione juu kenda kworauria nkoro ciao na ucwa buria batethaniria na aria barombete akari kwatanira bo kenda kuumbana ndwai. Kuna four brewers wako within the same household. Hao tukienda na area managers wanatoka na C-line. Si mnawajua nyinyi? Na wengi wenu wanawapigia simu eti tunakuja. Hiyo ni challenge. Na wakati tulishika ule mtu ambaye anaitwa Muninja, watu 300 wamejitokeza na wakatupiga mawe. Mimi nataka kuuliza, unajua sometimes tunajiuliza, jameni, wale wanapiga mimi mawe ni chief na assistant chiefs? Na ni watu 300, na ni usiku. 300 people. Hata tukashinda kutoka kwenda kwa gari yetu. Sasa hapo ukisema pombe itaisha, itaisha. Mimi nataka kuuliza, mimi ni mtu mmoja, nataka kuja kushika mtu. Kuna zaidi ya 300 ambayo wameandamana na wanataka kunipiga mimi. Wananiona mimi ni adui. Pombe itaisha? Akari baa nende ibetikiritie kweyana kanya ntuku 14 karia karombi ni maabisa ba thirikari baa baukari mucemanione juu, ira bakarwa ndwai no baretera riboti ina matunda, na kenda kumbithia untu buu, baitikaniria nyumba kumi ibunjwe na ibwithwe ingi njaru, kubwithwe kamiti ya utethaniria thirikari kurwa ndawa ii cia mbugita, na maabisa ba thirikari nabo bataciunganie na agagia. After 14 days, tukiona pombe imepungua, iko na watu watano peke yake, tumefanya kazi, hatukufanya? So, mimi nasema tutasaidiana. Na hiyo kazi tunaanza hapa leo. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.